78. Katanya kalau aku sendiri kemarin dia mau pulang segitu ramenya, mesti berdua. Oh, ada, siap. Mereka kan nggak tahu, terserah itu. Ada Iban. Oh, ya bagus, bagus, seperti itu. Ada bantu. Si Nita juga terserah. datang tapi langsung pulang buru-buru. Hanya mengarahkan aja dia. Mana sih yang presesnya itu? Manik. Kita ngomong. Iya. Matching kan? Matching, mantap, nah, bagus nih, Bang. Orang suka bilang gini, "Kok akrab kali itu, apa, udah kayak gimana lah, saudara?" Itu. Ada yang ketawa, "Wih, senang dia ya." Horas di ketawa-ketawa. Lah, iyalah. Gimana? Horas di hita, amang inang. Ya, sudah. Acara, tamulai ma acara paborhathon dohot paojakhon Pandita HKBP Resort Kebayoran, i ma Amang Pendeta Timbul Sitanggang dohot Amang Pendeta Liston Butarbutar. Masuk ma prosesi parhobas ibadah sadari on, rap ma hita jongjong. Ro ma tu Jesus, ro ma tibu, bege hatana jangkon burju. Na ro do Jesus pangolu ho, asal porsea ho. Mansai las rohanta i muse, molo ia sian dosa pe, sai ro ma hita tu surgo i, laos sonang ma disi. Jesus, undukkon ma pambahenanmu na so tama, naeng sesaonna do dosami, dibaen mudarna i. Mansai las rohanta i muse, molo ia sian dosa pe, sai ro ma hita tu surgo i, laos sonang ma disi. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, na ro nuaeng tu gareja on, dohot na mandohoti parmingguon on sian bagasta, manang di dia pe hita maringanan, sian hami na manghobasi parmingguonta sadari on, hupasahat hami ma selamat datang, selamat hari Minggu, tapahibul ma rohanta marsomba tu Tuhanta di bagasan tingki on. Tapahohom ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta na hohom. Amen. Hundul ma hita saluhutna. Huria ni Tuhanta, tapasonang ma rohanta, tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 23, ayat 1 dohot 3. Jesus, hami ro dison, asa masihangoluan. Di pe ro ma marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ale Jahowa, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, dipapatar Ho do dirim marhitehite hatami, naung dohot do hami di halomoan roham marhite sian panesami di dosanami. Dipillit jala ditongot Ho angka naposom mamaritahon barita na uli, asa malua, martua, jala mangolu ro di saleleng ni lelengna hami. I do nang na huparhatopot hami sadari on, di na naeng borhat naposom Pandita Timbul Sitanggang dohot keluarga, tu inganan panghobasion na imbaru di HKBP Depok Timur. Hurang lobi 4 taon 6 bulan ma naposom on dohot keluarga mangula di huria on. Jala sadari on, naeng paojakhonmu ma naposom, Pandita Liston Butarbutar dohot keluarga, manguduti panghobasion i. Antong, asi ma roham, urasi, urupi, jala pasupasu ma angka naposom dohot nasa panghobasion nasida, asa lam mangerbang huriam di sandok portibi on. Pasupasu saluhut huria, ruas dohot parhaladom mangkangoluhon jala mangkamonangkon hatam. Papatar ma dirim tu rohanami, asa hutanda hami Ho, jala asa hutangihon hami soara ni Anakmu, jala asa hujalo hami Tondi Parbadia, marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amen. Hundul ma hamu. Marende hita. Na di jolomon, o Tondi ni Debatangki, uhir patikmu tu rohangki on, o Tondi ni Debatangki, heheng ni holmu ni haroromi, oro-oro ndang hesar tondingki, didihon ma tu ahu nangkin i, o Tondi ni Debatangki. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma patik palimahon ro di pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta tu jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tangihon hamu ma bagabaga ni Debata, taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do pangkaholongi ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Marende hita. Hata ni Debata turpuk epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Nehemia bindu 8, mamungka sian ayat 1 ro di 8. Tajaha ma marsingkat sori. Dung i marluhut ma sandok bangso i, hira sahalak do tu alaman na di adopan ni bahal partuahean. Angka didok nasida ma tu si Esra, siboto surat i, asa diboan buku patik ni si Musa, naung tinonahon ni Jahowa tu halak Israel. Jadi diboan malim Esra ma patik i tu adopan ni luhutan i, tu adopan ni baoa dohot parompuan, ro di sude halak angka na marroha manimbangi di artia bulan sipahapitu. Jadi manjaha ma ibana sian i di adopan ni alaman mardonokkon bahal partuahean sian buha siang ari sahat ro di hos ni ari, di adopan ni angka baoa dohot parompuan dohot halak angka na marroha. Jadi pinggol ni sandok situan na torop i mananginangi tu hata ni buku patik i. Alai anggo si Esra, siboto surat i, jongjong do di atas parjamitaan sian hau, naung binahenna hian tu ulaon. Jala jongjong di lambungna do Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, dohot Maaseia. Di siamunna, jala di hambirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, dohot Mesulam. Dung i, dipaherbang si Esra ma pustaha i di adopan ni mata ni sandok situan na torop i. Ai tumimbo do ibana jongjong sian sandok situan na torop i. Jadi di na pinaherbangna i pustaha i, jongjong ma sandok bangso i. Dung i dipuji si Esra ma Jahowa, Debata na sun timbul i. Jadi sandok bangso i mangalusi mandok: Amin, amin. Toltol ia tangannasida dompak ginjang. Laos songon i nasida marsomba, jala martangiang tu Jahowa, pola manungkap bohinasida dais tu tano. Nang si Jesua, si Bani, si Serebia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Maaseia, si Kelita, si Azaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaia, dohot halak Lepi, mangapoi bangso i mamparateatehon patik i, laos jongjong anggo bangso i di hajongjonganna. Nasida pe torang do manjaha di bagasan buku patik ni Debata, jala dipajojor lapatanna, asa dapot nasida antusanna na jinahana i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Hata ni Jahowa, sipadame jolma, hangoluan i. Halalas ni roha, siapule roha ni na marsahit. Gogo ni Debatangki, paluahon na porsea sian hasanggean. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon mabirbir di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Tatangihon ma tingting ni hurianta. Tingting di hurianta saminggu on, 23 Januari 2022. Na parjolo, sadari on i ma Minggu paduahon dung Epipanias, dohot topik, Jesus do hagogok ni hata i. Paduahon, acara paborhathon dohot paojakhon pandita. Sadari on, Minggu tanggal 23 Januari 2022, di parmingguon bahasa Batak, pukul 8 WIB, dipatupa do acara paborhathon Pandita Timbul Sitanggang MTh tu HKBP Resort Depok Timur, Distrik 28, Deboskap, dohot paojakhon Pendeta Liston Butarbutar STh MA di HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Niuluhon ni Amang Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, i ma Pendeta Bernard Manik MTh. Mardomu tusi, parmingguon bahasa Indonesia pukul 10 WIB, gabe pukul 10.30 WIB. Jala pasahat pelean tu jolo do hita, songon tanda holong ni rohanta di pangkobasion ni Pendeta Timbul Sitanggang. Pelean boi ma tapasahat marhite rekening gereja dohot manambahon angka 500 di pudi. Dohot contoh, 20.500. Acara ramah tamah dipatupa pukul 10.30 WIB maringanan di Serbaguna A. Alai amang inang, Ala COVID-19, tapasahat ma i di ingananta be. Patoluhon, ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu tanggal 23 Januari 2022, tajalo do gabe ruasta na imbaru i ma keluarga Pendeta Liston Butarbutar dohot Roni Ronta Ruli boru Rumahorbo, rap dohot dua halak ianakkonna nasida, i ma Jonathan Halomoan Butarbutar dohot Yohana Mekar boru Butarbutar. Maringanan di Jalan Hang Lekkiu 3 18, i ma Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, masuk tu sektor Godung. Pinda sian Gereja HKBP Sangatta Resort, Sangatta Distrik 27 Borneo. Sude pasahathon selamat datang tu nasida, jala anggiat ma gabe ruas na mangulhut nasida, jala parsidohot di angka ulaon na adong di hurianta on. Paopathon, acara pangapulion. Ari Rabu, tanggal 26 Januari 2022, pukul 10 WIB, dipatupa hurianta do acara pangapulion tu keluarga amanta Riado Simanjuntak, siala naung jumolo monding inanta Perina Hanako Simanjuntak boru Hutabarat sian sektor Sion. Maringanan di Serbaguna A dohot marhite Zoom na niuluhon ni i ma Pendeta Liston Butarbutar. Pinangido tu sude ruas asa mandohoti ulaon i, tarlumobi tu ruas sektor Sion. Palimahon, bona taon sektor dohot kategorial. Na parjolo, di ari Sabtu, tanggal 29 Januari 2022, pukul 11 WIB, dipatupa hurianta do bona taon sektor satahi, maringanan di Serbaguna A dohot marhite Zoom, na niuluhon ni Pandita Liston Butarbutar. Paduahon, di ari Sabtu tanggal 29 Januari 2022, pukul 12 WIB, dipatupa hurianta do bona taon ni NHKBP, maringanan di Serbaguna B dohot marhite Zoom, na niuluhon ni Pendeta Parison Rojoki Pasaribu. Paonomhon, parhalado pensiun. Ari Minggu tanggal 30 Januari 2002, di parmingguon bahasa Batak pukul 8 WIB, dipatupa do acara paborhathon sintua mamongoti masa pensiun, i ma Sintua Donar Sitohang. Mardomu tusi, dung simpul jamita, pasahatonta do ucapan syukur, tanda kasih tu sude pelayanan nasida. Papituhon, rapat resort HKBP Kebayoran Baru. Ari Minggu, tanggal 30 Januari 2022, pukul 19 WIB, naeng patupaonta do rapat parhalado resort maringanan di Serbaguna A, HKBP Kebayoran Baru. Pinangido tu sude panitia, pandita, uluan huria, parhalado resort, ketua majelis perbendaharaan, bendahara huria, sekretaris huria, dohot ketua dewan-dewan asa mandohoti ulaon i. Paualuhon, selamat ulang tahun ari hatutubu dohot ulang tahun ari parbagason. Parhalado dohot ruas di huria pasahathon selamat ulang tahun ari hatutubu dohot selamat ulang tahun ari parbagason tu sude ruas ni huria na tubu manang marbagas di tanggal 23 Januari sahat tu tanggal 29 Januari. Sai Tuhanta ma na mamasumasu. Molo tung adong ruas ni hurianta na so tarsurat dope goarna di tingting cetak sadari on di ulang tahun i, dipaboa ma tu ganup sintua sektor manang tu sekretariat. Na parpudi, angka tingting na so nijahahon hombar tu tingting cetak sadari on, denggan ma tajaha. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan Minggu sadari on, taingot be ma manangiangkon i tu jolo ni Tuhanta. Tatangihon. Tatangihon ma kesaksian pujian sian keluarga Amang Pandita Timbul Sitanggang dohot Inang. Huria na nihasian ni Tuhan Jesus, setiap kali hami naeng meninggalkan satu tempat pelayanan dan memulai satu tempat pelayanan, selalu do martangiang hami, jala ende on ndang huendehon hami, alai hutangiangkon hami gabe tangiang di jabu. Jadi, ala las ni rohangku mamereng hita sude, boi denggan pardalanan ni hurianta, maka ini kami buka untuk kita sebagai hadiah dan kenangan yang terbaik yang bisa kami sampaikan. Nang pe fals suara nami, ate. Alai, marilah kita ambil hikmatnya, karena ketika saya bergumul mau memasuki kependetaan, inilah doa saya. Dan ketika Inang akan ikut dalam pelayanan bagi kami, dia juga punya doa dan pergumulan sendiri yang biasanya dia sampaikan dalam kata-kata, hari ini dia nyanyikan untuk kita, biar menjadi kado spesial buat sude jemaat na adong dison, tarlumobi songon i nang adong di live streaming manang di dia pe hamu na huhaholongi hami. Sian hurungan ni dosangki, ro ahu tu Ho, ro ahu tu Ho, sihaluahon di mudarmi. Jesus, ahu ro tu Ho. Na berdosa ku malum hipas, gabe mamora nang pe pogos. Sian jeaku ro ahu tu Ho. Jesus, ahu ro tu Ho. Dung sonang rohangku dibahen Jesuski, porsuk pe hutaon dison. Asa pos do rohangku di Tuhanta i, dipasonang toto rohangku. Sonang do, sonang do dipasonang toto rohangku. Nang di haliangi sibolis pe ahu, naeng agohononna muse. Naung mate Tuhanku, mangolu ma ahu, tangki nunga sai sasude. Sonang do, sonang do dipasonang toto rohangku. Dipasonang toto rohangku. Sonang do, sonang do Kami dedikasikan juga buat adik kami, Amang Bernard Margogo Mawa Asgar. Mauliate. Marende ma hita, jala tapasahat ma peleanta tu Tuhan Debata. Jesus Kristus i do Raja, pinabangkit ni Amana, manggomgomi sasude, manggomgomi sasude. Jala na sahajolmaon, tu Ibana do martuhan, parhatopotonna be, parhatopotonna be. Holan Jesus patupahon na malua hajolmaon, alani mudarna i, alani mudarna i. Nunga sahat hangoluan, sai tongtong do partuaon, di bagasan Jesus i, di bagasan Jesus i. Kristus i do Raja, pinabangkit ni Amana, manggomgomi sasude, manggomgomi sasude. Jala nasa hajolmaon, tu Ibana do martuhan, parhatopotonna be, parhatopotonna be. Holan Jesus patupahon na malua hajolmaon, ala ni mudarna i, ala ni mudarna i. Nunga sahat hangoluan, sai tongtong do patuaon, di bagasan Jesus i, di bagasan Jesus i. Jesus Kristus i do Raja, pinabangkit ni Amana, manggomgomi sasude, manggomgomi sasude. Jala nasa hajolmaon, tu Ibana do martuhan, parhatopotonna be, parhatopotonna be. Holan Jesus patupahon na malua hajolmaon, ala ni mudarna i, ala ni mudarna i. Nunga sahat hangoluan, sai tongtong do patuaon, di bagasan Jesus i, di bagasan. Di ayat 9 Lukas 4 ayat 14 sahat tu 21, hujaha ma di hita songon on. Marguru Tondi i, ro Jesus muse tu Galilea. Jadi saut ma baritana tu sude dolok humaliang i. Mangajari do Ibana di angka parguruan nasida, jala saluhut do mamuji Ibana. Jadi ro ma Ibana tu Nasaret, tu huta hagodanganna, mangihuthon hasomalanna, laho do Ibana tu parguruan i jumpa ari Sabat. Jadi jongjong ma Ibana naeng manjaha. Gabe dilehon ma tu Ibana pustaka ni panurirang si Jesaya. Diungkap ma i, jadi dapot matana ma na tarsurat songon on. Songgop do tu ahu Tondi ni Tuhan i, ai dimiahi do ahu mamboan barita na uli tu angka na pogos. Disuru do ahu Gabe nolnol ma dompak Ibana mata ni sude na di parguruan i. Jadi dihatahon ma tu nasida: Sadari on do jumpang na tarsurat ondeng di na binegemu i. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, pamulahon hita mangantusi turpuk jamita on, dienet do sada topik na sangat sederhana, mura antusan. Jesus do hagogok ni hata i. Yesus penggenapan firman Allah. Adong sada hasomalan na somal taula. Molo mulak hita tu bona pasogit, ditagam roha, taon baru na baru salpu pe, adong sian hita na mulak tu bona pasogit. Aha ma na taula molo mulak hombar tu hasomalanta? Seperti yang Yesus lakukan, hombar tu hasomalanna. Hombar tu hasomalanna, laho ibana tu sinagoge, tu parguruan. Godang na tapatupa uju mangihuthon hasomalanta laho hita tu bona pasogitta. Yesus berkata pada ayat yang ke-24, "Situtu do hatangkon tu hamu, tung na so marsangap do panurirang anggo di huta hagodanganna." Ini menjadi kebiasaan umum, seorang nabi kurang dihargai di huta hagodanganna. Alai bereng ma, laho do Jesus tu huta hagodanganna, hombar tu naung tabege nangkin. Molo hita laho tu huta hagodanganta, aha ma na taula, amang inang? Andorang so jumpang Minggu, laho do hita mandapothon angka donganta. Molo tu kode dongan, tu kode ma iba. Tu lapo. Di lapo i jumpang ma dongan angka sihaetehetehon. Amagodang be, adong na mangaranto, adong na tinggal di huta. Somalna do i, sai angur do pangaranto. Molo mulak pangaranto, kampung itu menjadi wangi, harum, indah. Molo songgop pangaranto tu lapo, sude ma mandok lae, ai na andigan hamu mulak lae. Sude ma mangarunggui ibana, banyak orang berkerumun. Dung i di ujung ni pangkataion, digarar ma kopi manang tuak ni na salapo i. Jala pintor sude do na salapo i manghusiphon tu parlapo i, tu parkode i, laos potong ma utangku 2 minggu na salpu da. Igarar ma sude. Molo adong dope ulakna, unang pola paulak, alana ro dope hami marsogot tuson. Asa adong muse inumon. Hasomalanta ma. Dung jumpang ari Minggu, sai pintor laho do hita marminggu tu garejanta. Dan anak-anak perantau, di mana pun dia bergereja, kalau pulang kampung, pasti bergereja di gereja amongna dohot inongna. Menghargai amongna dohot inongna. Manang na Pentakosta, manang na huridia pe ibana i Jakarta on, i pangarantoan on, alai molo mulak tu huta, sai ingkon margareja do di huria ni amongna. Hasomalan. Dan itu yang Yesus lakukan. Hasomalan. Jumpang di ari Sabat, bongot ma ibana tu sinagoge. Dan dia pada waktu itu didaulat untuk membacakan kitab para nabi. Dilehon ma tu ibana kitab Nabi Yesaya. Tarjahasa ma songon na tarsurat di ayat 18 sahat tu ayat 19, i ma na tarsurat di Jesaya 61 ayat 1 sahat tu 2. Dan sesudah dibacakan, dia melakukan pengajaran. Mangajari ma ibana. Semua orang terkesima, terlena, terheran-heran dengan pengajarannya. Didok ma i 20, gabe nolnol ma dompak ibana mata ni sude di parguruan i. Semua mata tertuju kepadanya. Fokus mendengar pengajaran Tuhan Yesus. Sahali nari, amang inang, Memang ini adalah hasomalan. Tetapi hasomalan ni Tuhan Jesus na ro tu parguruan i, kalau kita baca kembali ayat ke-14, ternyata dia dituntun oleh Roh Kudus. Mamungka sian ayat 1 bindu 14 on, selalu diberitakan, gok Tondi Parbadia ma Jesus, laho ma tu Sungai Jordan. Ditait Tondi Parbadia ma ibana laho tu dolok, dung i disi ma diunsuni. Dan dia pergi tu huta hagodanganna tidak terlepas dari tuntunan Roh Kudus. Alani i do amang dohot inang, ditutup ma pangajarionna i di ayat 21. Sadari on do jumpang na tarsurat ondeng di na binegemuna i. Apa yang mereka sudah dengar, aha naung binege nasida, digenapi, dipapatar di bagasan hadirion ni Tuhan Jesus. Hombar ma i tu topik ni minggunta on, Jesus do hagogok ni hata i. Semua firman yang mereka dengar, aha naung binege nasida dibaritahon panurirang Jesaya, sadari i digohi di bagasan hadirion ni Tuhan Jesus. Asa semua nubuatan, panurirangon yang disampaikan oleh para nabi, istimewa yang mereka dengar nubuatan Nabi Yesaya di na didokna, songgop do tu ahu Tondi ni Tuhan i. Ai dimiahi do mamboan barita na uli tu angka na pogos. Kehadiran Yesus menggenapi firman Allah, membawa kabar baik kepada orang-orang miskin. Disuru do ahu mamaritahon tu angka na tarhurung asa malua, pembebasan bagi orang-orang yang terbelenggu. Tu angka na mapitung asa marnida, penglihatan kepada orang buta. Paluahon angka na ginosagosa, pembebasan bagi orang-orang yang teraniaya. Mamaritahon taon parasi ni rohaon ni Tuhan i, memberitakan tahun rahmat Tuhan. Bukankah dunia pada waktu itu sedang dilanda oleh derita-derita seperti yang digambarkan dalam ayat ke-18 dan 19? Na ginosagosa do nasida, na tarhurung do nasida, na tarutang do nasida. Dan di dalam diri Tuhan Yesus Kristus, bagabaga ni Debata digenapi. Alani do, semua nubuatan kitab para nabi benar-benar mewujud dalam diri Tuhan Yesus Kristus. I ma na parjolo. Na paduahon, amang dohot inang, hita angka na porsea, pengikut Kristus, juga harus menjadi perwujudan semua firman Allah. Ingkon tarida di bagasan dirinta sude hata ni Debata, ala naung targoar hita siihuthon Tuhanta Jesus Kristus. Dan lihatlah, dunia sedang sakit pada hari ini. Ayat 21 didokkon, sadari on jumpang ma angka na binegemuna. Hari ini firman Tuhan minta kita semua, angka siihuthon Tuhanta Jesus, ingkon tarida di bagasan hadirionta jumpang na nidok ni hata ni Debata. Mewujud firman Allah dalam setiap diri kita. Ingot, amang inang, saat ini dunia sedang sakit. Sakit kemiskinan, terhurung, pitung, digosa-gosa, dan jarang mendengar berita baik. Yang sering kita dengar adalah berita duka, berita sakit, berita kemiskinan, berita terpenjara. Jala so tung tadok na so tarhurung be hita nuaeng. Sesungguhnya banyak hal yang membuat kita terpenjara. Terpenjara do hita ala ni hagiot ni pingkiranta. Ingat, amang inang, lumobi angka ina, kita sedang dipenjara oleh keinginan-keinginan kita. Molo laho hita tu mall, mata kita selalu memenjarakan kita. Yang tidak perlu pun kita beli. Dan banyak hal yang membuat kita terpenjara. Terpenjara oleh COVID-19. Dan kita, dunia sedang digosa-gosa nuaeng. Nah, pertanyaannya, bagaimana kita sebagai anggota tubuh Kristus? Dunia melihat di bagasan hadirionta tergenapi semua janji Allah. Sude hata ni Debata tergenapi di bagasan hadirionta. Alani i do, di mana kita hadir, hendaknya di sana hadir Injil, berita baik. Sehingga oleh kehadiran kita, orang miskin mendapat kabar baik. Barita na uli tu angka na pogos. Di dia hita mian, ingkon tarbege marhite hita barita na uli tu angka na pogos. Di dia hita hadir, malua angka na tarhurung. Bukan semakin membuat orang terpenjara. Alai kehadiranta paluahon angka na tarhurung. Ndang manambai sitaononna, ndang manambai utangna, ndang manambai beban hidupnya. Tapi kehadiran kita benar-benar memberi pembebasan sebagai anggota tubuh Kristus. Mari kita hadir memberi pembebasan tu na marsahit, tu na marsitaonon, tu na marungkil, tu na mapitung, mapitung di pardagingon, mapitung di parrohaon, mapitung di pingkiran. Mari kita hadir sebagai perwujudan janji-janji Allah. So tung tetong, amang inang, molo ro hita mangapuli, kita sudah hadir sebagai pemberi penghiburan. Jangan-jangan pada waktu kita menghibur pun, kita sedang memberi beban kepada orang yang terhibur. Molo ro hita maningkir donganta angka na marsahit, so tung tetong sudah selesai hutangnya, dilehon dana sosial, ditangiangkon selesai. Jangan-jangan kita mengunjungi orang sakit, kita justru menambah bebannya. Ai aha do dibege hamu barita ni huria na laho manopot na marsahit tu rumah sakit? Sahat ma rombongan on tu rumah sakit, diboan ma jeruk manis. Jeruk manisnya pun agak sedikit asam-asam. Padahal na marsahit on penyakit maag akut. Jangankan mangallang unte manis, jangankan mangallang unte na asom, unte manis pe ndang boi diallang. Ya, yang makan yang datang, kan begitu. Dung i godang ma mangkatai. Asa tanda au na ro, inna rohana. Nga modom na marsahit on, idungoi. Eh, holan na modom do ho i rumah sakit on. Daona i ho tuson modom, inna. Dia sudah dengan susahnya untuk tidur. Tarsori ibana modom. Asa tanda ibana ro, nidongoan muse. Dan kita banyak berbicara, berbicara banyak. Anggo na marsahit i didok do, andigan ma nang laho holilingna i. Naeng modom iba, inna rohana do. Dan kata-kata kita pun sepertinya bukan untuk menguatkan. Jotjot do angka hatanta justru melukai dia. Ai adong do songon i tong, aro kan. Ai ma da lae, inna amanta ma, seksi sosial do on. Ai tuani ma, pintor marubat to. Ai boto ho do lae, adong do donganku pas ma songon sahitmu sahitna. Tolu ari nai do baen tor lewat do. Baen tor marlangan ma bohina marsahit on. Pucat. Beh, mate nama au tolu ari nai, tor na rohana tong. Jadi dia tidak terkuatkan, dia tidak terhiburkan, dia tidak termotivasi. Jangan-jangan kehadiran kita juga seperti itu. Alai aha do kehadiranta sebagai anggota tubuh Kristus menguatkan, menghibur, memberi kabar baik, melepaskan dari belenggu. Songon i do hita hadir sebagai anggota tubuh Kristus. Tarida di bagasan dirinta. Di mana kita berada, di si ma mewujud semua firman Allah. Karena Kristus sudah lakukan itu. Di mana Kristus ada, di dia Ibana maringan, tarida ma, patar ma i bagasan hadirionna sude hata ni Debata. Pamatang ni Kristus do hita, na pinaborhatna tu sandok portibi on, songon endenta annon dung sai jamita on, laho ma hamu tu liat portibi on. Ninna Jesus Tuhanta, baritahon barita na uli tu nasa na tinompa. Asa marlas ni roha langit, hajanghajang, ladang, hau, harangan, sunge, laut, martopattopat sude portibi on. Di mana kita hadir, sukacita ada, penghiburan ada, berita baik ada, yang terpenjara lepas, na mapitung marnida, karena kita hadir sebagai utusan-utusan Kristus. Na patoluhon, asa tarula hita i, kita harus kembali seperti apa yang Tuhan, apa yang Roh lakukan kepada Tuhan Yesus Kristus. Dia selalu berada di dalam tuntunan Roh. Panogunoguon ni Tondi. Naeng tardidi ibana tu Sungai Jordan adalah atas tuntunan Roh. Bahkan ketika dia akan dicobai, itu adalah atas tuntunan Roh. Bahkan dia mengajar di sinagoge adalah atas tuntunan Roh. Panogunoguon ni Tondi. Semua tugas itu dapat kita lakukan hanya jika kita mau dituntun oleh Roh, ditogutogu Tondi ni Debata. Anggo sian hadirionta, amang, ndang tarpatupa hita. Itu sebabnya banyak pengkhotbah dicela, banyak pengajar dicela, banyak pendengar khotbah tidak merasa terpuaskan. Banyak pendengar pengajaran tidak merasa terpuaskan. Mengapa? Ala na manangihon jamita pe tidak berdasarkan tuntunan Roh. Na mangajari pe ndang marojahan tu panogunoguon ni Tondi. Na marjamita pe ndang marojahan tu panogunoguon ni Tondi. Perlu kita bertanya, amang inang, saya datang ke gereja, siapa yang menuntun saya? Apakah atas dasar holan hasomalan sambing? Ingatlah, Yesus pergi ke sinagoge memang mangihuthon hasomalan. Tetapi lihatlah, di atas itu dia dituntun oleh Roh. Alani i do, manang na marjamita hita, manang na mangajari hita, manang na marhoras hita di gereja on, manang na manjalo jamita hita, ingatlah, relakan diri, buka diri untuk dituntun oleh Roh. Anggo ndang do, marisuang, luangan, kosong. Kata kuncinya adalah kita membuka diri untuk dituntun oleh Roh. Ditogutogu Tondi Parbadia. Bereng hamu ma hasomalanta, amang inang, manang natorasta. Disi sahat tu gereja, dia menundukkan kepala dan berdoa. Molo natuatua i kan pintor songon i do. Ai tingki dakdanak i be boan natuatua i tu gereja, sahat tu gereja i tor martangiang. Ai aha do itangiangkon ho, amang? So mulai dope, ningku do tingki dakdanak on. Ndang mulai dope parmingguon, oma, boasa tor martangiang ho? Ningku do tong, ndang huantusi i. Tapi dia mengajari saya. Asa margogo parjamita, asa diparbisuhi paragenda, asa diungkap roha manangihon jamita. Kita dituntun oleh Roh. Alani i do, manang aha taula di gereja on, melayani, mendengar, duduk, beribadah, semua harus atas tuntunan Roh. Sehingga kita tidak sia-sia, ndang luangan hita, kita beroleh berkat, kita beroleh sukacita. Molo nga dituntun Roh, mata kita tertuju kepada Allah. Pendengaran kita tertuju kepada firman Allah. Ndang be umbollang simalolongta mamereng na sala. Ai molo sala paragenda i, na boha do sintua on? Las so marsiajar do huroha. I, na boha do tapalak meja an? Apala songon i ma, bereng ma na i bunga i pe. Mata kita tidak ke situ lagi terarah. Tetapi telinga kita, mata kita, hati dan pikiran kita terfokus, terpusat kepada pengajaran firman Allah. Molo ditogutogu Tondi Parbadia. Alani i, amang inang, tung hasomalanta pe na ro tu gareja, alai tahilala ma, saya sedang dituntun oleh Roh. Datang, mendengar, dan memahami firman Allah. Gabe ndang luangan hita tahe tong. Kehadiran kita tidak sia-sia, karena kita bahkan ketika mendengar pun kita adalah atas tuntunan Roh. Laos i ma las ni rohanta di ari sadari on. Di bagasan tangiang do hita paborhathon keluarga ni Amang Pandita Timbul Sitanggang yang sudah melayankan kita di gereja ini 4 tahun 6 bulan. Tentunya semua pelayanan beliau adalah atas perkenanan Tuhan. Nuaeng paborhatonta ma nasida manguduti pangkobasion, dan saya katakan tidak lebih kecil. Tetapi Tuhan mengizinkan beliau melayani di mana pun Tuhan izinkan. Dan sebuah jiwa pelayanan yang sangat tinggi beliau tunjukkan. Dengan kesediaan beliau melanjutkan tugas pelayanan itu. Tangkas do hutanda nasida, orangnya konsisten, tegas, dan berani mengambil risiko. Songon i do nasida na hutanda. Dan itu menjadi sebuah modal bagi beliau untuk melayani gereja-gereja dan lembaga-lembaga. Alani i do, tatangiangkon ma nasida. Asa margogo, lam marbisuk, lam dipargogoi Tuhan, laho manguduti ulaon na sai godang i di huria ni Tuhanta, pamatang ni Kristus, na tinobus ni Kristus, na so adong asingna tu angka huria na asing, karena Kristus juga yang dilayani di sana. Selamat melayani ma pandita nami di inganan pangkobasion na imbaru. Margogo ma damang, dainang, dohot anak-anak kami. Dukung, doakan bapak ini supaya tetap semangat seperti semangatnya sedia kala. Demikian juga semangat beliau melayani di tempat yang baru. Laos tahalashon do ala pintor udut disuru Tuhanta marhite uluanta manguduti ulaon songon pandita resort di huria on, Amang Pandita Liston Butarbutar dohot inang nang angka ianakhon. Songon i burjumuna amang inang mangurupi, mendukung, menopang, manangiangkon Amang Pandita Sitanggang on. Lobi songon i ma tong burjumuna manopang, mendukung, manangiangkon nasida asa manjadi ulaon ni Tuhanta di huria on taruli pasupasu, taruli las ni roha sude huria na saresort on ditumpahi asi ni roha ni Tuhanta. Selamat melayani ma amang dohot inang dan semua anak-anak kami di mana pun berada. Tuhan kiranya menguatkan, Tuhan menopang. Biarlah kita semuanya adalah menjadi anggota tubuh Kristus yang mewujudkan semua firman Allah dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hataM na arga i, ro Ho tu portibi on papatarhon sude janji dohot padan ni Debata, patupahon haluaon tu portibi on. Tarida ma i di bagasan hadirion ni Tuhan Jesus Kristus. Sadari hubege hami hata on, laos di ari i ma jumpang hagogok ni hataM. Alani i sai pargogoi ma hami marhite panogunoguon ni Tondi Parbadia. Asa disi hami mian, disi hami maringanan, sadihari hami songgop tu sada luat tu sada inganan, di ari i ma tong jumpang bagabagaM. Ala naung miniahanMu hami mamaritahon barita na uli, mamaritahon tu angka na tarhurung asa malua, tu angka na mapitung asa marnida, paluahon angka na ginosagosa, mamaritahon taon parasinirohaon ni Tuhan i. I ma ulaonnami songon pamatang ni Kristus hami di portibi on. Urupi ma hami Tuhan, asa di jabunami, di kantornami, di na humaliang hami, di hutanami, hulahon hami hataMi. Asa marhite hami tarida patar huaso dohot hataM. Alai asa tarula hami i, sai suru ma TondiM manogunogu, mangajari, margogoihon hami, asa boi hupatupa hami hombar tu panjouonMu tu hami. Laos huhamauliatehon hami ma panghobasion ni naposoM Amang Pandita Timbul Sitanggang dohot inang, rap dohot angka ianakhon nasida 4 taon 6 bulan di resort on. godang hinobasan nasida. Pasupasu ma i asa marparbue. Jala sai pahot ma parsaoran nasida tu jolo. Nang pe ingkon marsirang jo ala ni angka ulaon i. Alai sai hot ma ianggo parsaoran nasida. Pargogoi parbisuhi ma naposom na naeng ojak di ari sadari on, Amang Pandita Diston Butarbutar dohot sude keluarga. Manguduti pangkobasion na sai bolak dope di huriam on. Asa lam timbul goarmu, marsangap goarmu, patar huasom di tongatonga ni portibi on. Pasupasu huriam na saresort on rap dohot angka parhaladona, asa sai sisada tahi, sisada oloan nasida laho manguduti angka pangkobasion i. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus, oloi jala tangihon ma tangiangnami on. Amen. Marende ma hita, laos tapasahat tanda holong tu Amang Pandita Timbul Sitanggang dohot keluarga. Marolopolop ma portibi on, na marnida pangisina i. Lam margogo ma angka parjamita i, mangulahon tonanna i, mangulahon tonanna i. Laho mampargogoi angka na porsea i, di sudena partingkian i, na hatop sai mubahuba i. Olo barita na uli, pamorupion tu na pogos i, malua angka na tarrate i, apulapul tu na jarngol i. Pajongjong hatigoran i, pamalum na so boi marnida i. Patindang nasa hasintongan i, pasaorhon hadameon i. 7. Asi ni roham hupuji, ala Ho manobus ahu, dipaias rohangku, gabe soranganmu ahu, ingananmu rohanami, Tondimi manggohi, pangke dohot ngolunami, gabe ulaulami. Hamu amanami dohot inanami dohot sude dongan sahuria on, sadari on paborhatonta ma Amang Pandita Timbul Sitanggang, Magister Teologi, tu panghobasionna na imbaru. Tahamauliatehon ma tu Tuhanta sude panghobasion nasida na salaon di HKBP Resort Kebayoran Baru, Distrik 8 DKI Jakarta. Hombar tusi, tabege ma surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP, taringot tu nasida na jinahahon ni Sintua Rusman Sagala, anggota MPSD. Surat Keputusan Ketetapan nomor 730/PDT/SK/09/2021. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan. Nama: Pendeta Timbul Sitanggang, Master Teologia, tanggal lahir 11 Juli 1968. Jabatan dahulu, Pendeta HKBP Resort Kebayoran Baru. Terhitung mulai 1 Oktober 2021 menjadi Pendeta Fungsional di HKBP Resort Depok Timur, Distrik 28 Deboskap. Dengan ketentuan: A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 21 September 2021. Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Doktor Robinson Butarbutar. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia, hupaborhat ma hamu, amanami Pandita Timbul Sitanggang, sian HKBP Resort Kebayoran Baru, gabe pandita fungsional di HKBP Resort Depok Timur, Distrik 28 Deboskap. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka panghobasionmuna na salaon di huria on. Jala dipargogoi huhut dipatau ma hamu di inganan panghobasionmuna na imbaru. Amen. Marende ma hita. Pangatongosi roham, sai pargogoi nasida. Huhut pasahat hami dongani ma nasida. Mangaradoti be hapanditaon i tu hami on sude pasonggot dame i. Hamu amanami, inanami dohot sude dongan sahuria on, laos sadari on ojakkononhon ma Amang Pandita Liston Butarbutar, gabe pandita resort di HKBP Resort Kebayoran. Hombar tusi tabege ma surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP, taringot tu parpindaon nasida dohot ulaon ni pandita resort, hombar tu aturan peraturan HKBP 2002, dung amandemen patoluhon. Surat Keputusan Ketetapan nomor 733/Pdt.SK/09/2021. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan. Nama, Pendeta Liston Butarbutar, Sarjana Teologia, M.A., tanggal lahir 8 Mei 1966. Jabatan dahulu, Pendeta HKBP Resort Sangatta, terhitung mulai 1 Oktober 2021, menjadi Pendeta HKBP Resort Kebayoran Baru, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 21 September 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus Pendeta Doktor Robinson Butarbutar. Ulaon ni pandita resort. Sada, manguluhon resort rap dohot parhalado resort. Dua, manguluhon huria sabungan ni resort i rap dohot parhalado partohonan. Tolu, mangulahon rapot resort, manguluhon rapat resort, rapot parhalado resort, dohot angka rapot na marrumang tingkat resort. Opat, mamingkiri angka na ringkot na tau pangoluhon dohot pahehehon huria dohot parhaladona di resort i. Lima, maniroi huria na masuk tu resort i laho manggohi tanggung jawabna. Onom, patulushon haputuson ni sinode godang, majelis pekerja sinode, sinode distrik, majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resort. Pitu, mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot arta ni huria na masuk tu resort i. Ualu, patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon, statistik dohot keuangan resort tu rapot resort dohot pareses. Nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP dohot ulaon ni pandita resort mangihuthon aturan peraturan HKBP. Nuaeng na manungkun ma ahu di hamu, amanami Pandita Liston Butarbutar. Na olo do hamu majakkononhon gabe pandita resort di HKBP Resort Kebayoran, laho mangulahon ulaon songon naung binegemuna nangkin? Na olo do ahu, sai didongani jala dipargogoi Tuhan i ma ahu mangulahon saluhutna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, huojakhon ma hamu gabe pandita resort di HKBP Resort Kebayoran. Sai didongani jala dipargogoi Tuhan Debata ma hamu mangulahon saluhut ulaon i, asa marsangap goarna marhitehite panghobasionmuna di huria i. Amen. Hamu amanami dohot inanami, dohot sude dongan sahuria on, jangkon hamu ma Amang Pandita Liston Butarbutar dohot keluarga. Jala masiurupan ma hamu di bagasan hasadaon ni tondi, patulushon ulaon ni Tuhan i. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Raja ni huria i, mauliate ma rohanami di Ho ala naung dilehon Ho amanami Pandita Timbul Sitanggang manghobasi huria on na saela on. Pasupasu ma panghobasion nasida baen sangap di goarMu. Jala pargogoi ma nasida di inganan panghobasion nasida na imbaru. Mauliate ma nang rohanami di Ho ala naung ditongos Ho naposoM, amanami Pandita Liston Butarbutar laho manghobasi di resort on. Sai urupi, pargogoi jala patau ma angka naposoM i manghobasi huriaM, asa marsangap Ho di saluhut panggulmiton ni huriaM di luat on. Laos pasupasu ma nang huriaM na saresort on, tongtong marhasadaon laho manindangi di tongatonga ni luat on. Mauliate ma di Ho di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hamu do ra parjolo isi. Hamu do parjolo isi, hamu. Saonnari sahat ma hita tu acara mandok hata, parjolo pinasahat ma tu Amang Pandita Sitanggang laho pasahathon hata partadingan sian. Mama aja dulu. Kamu singkat aja. Singkat aja. Pertama-tama, mari kita panjatkan dan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, kita dapat berkumpul di gereja ini atas perpindahan Bapak dan pentahbisan Amang Liston Butarbutar. Kami mengucapkan terima kasih atas kebersamaannya kurang lebih 4 tahun 6 bulan. Kiranya Amang dan Inang bisa mendoakan kami dan kita saling mendoakan agar Bapak bisa terus semangat mau ditugaskan di mana pun berada, dan selalu semangat juga untuk Mama agar dapat bisa mendampingi Bapak. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada Sekolah Minggu dan kepada tim multimedia yang sudah memberikan saya pelayanan, sudah memberikan saya tempat untuk melayani di gereja ini. Saya juga meminta maaf jika ada tata krama ataupun tata pembicaraan yang kurang. Saya meminta maaf. Dan teman-teman yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Saya mengucapkan terima kasih dan kiranya kita dapat bertemu kembali di lain waktu dan di lain tempat. Terima kasih. Amang dan inang yang hadir di gereja Tuhan saat ini, horas ma di hita saluhutna. Amang inang, pertama-tama izinkan saya mandok mauliate tu amang praeses, MPSD, angka dongan pandita na hadir dison, dohot angka inang pandita, mauliate di kehadiranmuna, di pelayananmuna, di kebersamaanta na paborhathon hami dohot paojakhon amang pandita na imbaru. Tu hamu ruas ni huria na huhaholongi hami, sian angka natuatuanami, mulai sian lansia, ama, ina, naposo bulung, remaja, dohot sikola minggu. Ndang boi ganjang dohononku amang inang, dohot angka amang parhaladonami. Mauliate ma di sude holongmuna, kerjasama, kebersamaan selama 4 tahun 6 bulan di hurianta on. Pasupasu na sian Tuhanta i ma jalo hamu amang inang. Sai martambatamba angka las ni roha, salpu angka na lungun di tongatonganta. Mauliate ma tadok tu Tuhan, nunga ojak be panditanta na imbaru, amang pandita Liston Butarbutar dohot keluarga. Selamat ma dialap amang dohot inang. Selamat datang nang dohot di keluarga. Dipargogoi Tuhan ma hamu amang, mangalean angka na dumenggan dope pelayanan, jauh lebih baik sian hami, tingki pelayanannami dison. Tarlumobi ma inangnami, boi ma mangalehon lebih baik sian na hubaen. Pargogoi Tuhan ma inang, masa angka las roha ni angka ruas ni hurianta. Parpudi sian ahu, mauliate ma amang inang saluhutna, mauliate ma menjadi sahabat di setiap waktu dan menjadi saudara di waktu kesukaran. Amsal 17 ayat 17. Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Mauliate. Huria ni Tuhan Jesus. Na jelas holan sahat SK hupaboa do tu sude parhalado, dan jangan cari apa penyebabnya. Karena saya tidak mau ditahan. Saya harus lakukan. Alana Tuhanta i mandok, ingkon laho do. Saya adalah hamba Tuhan. Dan saya merasa ini adalah perintah Tuhan melalui pimpinan HKBP. Kalau pimpinan HKBP tidak merasa menjadi alat Tuhan membuat perintah, itu bukan domain kita. Bahagian kita, kita kerjakan. Biar bagian Tuhan, Tuhan yang kerjakan. Alani, hupangido hami. Satu-satunya keinginan saya adalah unang adong puntar HKBP on. Jangan pecah ma. Ini juga saya titip kepada para parhalado. Molo puntar hamu hubege sian sihadaoan, di situ do tangis nang tondingku. Alani unang puntar hamu da. Tong ma di bagasan dame. Las ma rohamu. Sadari on nunga dipabangkit Debata naposona, na umburju, na ummalo, lebih berpengalaman. Abang nami do nasida, senior nami. Pendeta Liston Butarbutar. Jangkon hamu ma nasida. Dia lebih baik dari saya. Dia lebih hebat dari saya. Dan luar biasa dalam pelayanannya. Tidak ada satu pun cacat yang saya dengar selama pelayanannya. Jadi tentu Tuhan memikirkan yang terbaik. Oleh sebab itu, jangkon hamu ma, dan saya akan memulai episode yang baru lagi dalam pelayanan kita. Terima kasih banyak untuk semua kebaikan. Terima kasih banyak untuk menjadi sahabat bagi angka sintua nami, adong dison, ada Amang Lubis, ada Amang Bicar, ada Inang Rumondang, ya, parhalado resort. Ya, mungkin saya nggak bisa sebut satu persatu ya. Angka donganku pandita fungsional, dison kita udah jadi sama-sama fungsional ya. Jadi mauliate ma. Dan juga angka natuatua nami. Huida hami dison adong amang profesor. Adong tong angka amang Sidabutar, dan banyak macam yang nggak bisa saya sebut satu persatu. Adong do amang Silaban juga. Paribanku nang boru Nababan tong. Molo so targoari ahu sada-sada hamu di angka sude haburjuonmuna, alai anggo Tuhanta, iboto do i angka na uli na denggan na binahenmuna di tonga-tonga ni huria nang tu naposona. Secara khusus buat tim yang saya banggakan, pemusik, melayani lebih semangat ya. Secara tim IT, dan biarlah Tuhan yang dipermuliakan. Horas ma, kami sekeluarga, kalau ada yang saya mau ngatakan, anggo ruas ni huria, anggo hamu, ndang adong sala di hami. Kalau ada kekurangan di gereja ini atau di parhalado, itu karena saya yang tidak baik, tidak pintar. Saya masih sangat bodoh. Maka saya mohon diampuni. Mohon ampun akan segala kesilapan dan kekurangan kami. Jadi ndang adong sala ni angka parhalado, ndang adong sala ni angka ruas. Kalau ada yang salah, saya yang salah. Saya minta diampuni. Kami semua sekeluarga. Jadi horas ma, Tuhanta ma na mamasu-masu. Mauliate ma di hata partading na sian keluarga Pandita Timbul Sitanggang, saonnari pinasahat ma hata pamuhai manang perkenalan sian na pinaojak, pinasahat ma tu keluarga Liston, Pandita Liston Butarbutar. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan i, ala boi mardalan ulaonta denggan di bagasan sadari on. Parjolo hupatandahon hami ma dirinami, jau Pandita Liston Butarbutar, inanta di jabu i ma Roni Rontaruli boru Saragi Rumahorbo. Dibasabasahon Tuhanta tu hami dakdanak dua. Sihahaan i ma Buhabaju baoa nuaeng Pandita Jonathan Halomoan Butarbutar. Nuaeng martugas ibana di kantor pusat HKBP. Jala si nomor dua na rap dohot hami dison i ma borunami Yohana Mekar Butarbutar. Jala memang nunga karejo ibana di Jakarta on. Jala on ma hami annon, hami na tolu ma na tinggal di Jakarta on. Jala rap dohot hami na huholongi hami di las ni rohanami dohot las ni rohamuna. Mauliate ma nang di lansia HKBP Bandung Timur. Na tongtong holong rohanasida mangida hami, nang pe naung dao hami tu Kalimantan. Jala laos rap do nang dohot sintuanta sian HKBP Sangatta, na rap dohot hita nuaeng marminggu dison. I ma tong patuduhon angka holong ni rohanasida. Jadi di hamu amanami preses nami, mauliate ma, ala naung denggan mardalan ulaon i sadari on, songon i angka dongannami pandita, amanami ketua rapot pandita, songon i do angka amanami parhalado, ison do dohot senior nami huida, Amang Pandita Luhut P. Hutajulu. Mauliate Bapa i, ala las rohamuna. Songon i ma dohot di hamu angka amanami, inanami ruas ni hurianta, jangkon hamu ma hami di bagasan las ni roha, sada tim kerja do hita, ndang adong na boi ulaonnami anggo holan sahalak hami. Alai molo dos rohanta, saya yakin di sanalah Tuhan akan memberkati kita di angka panghobasionta. Mauliate ma di Amang Pandita Timbul Sitanggang, anggingku do nasida anggo di kampus, alai laos hulahula i nasida dung nialap boru ni raja i. Mauliate ma di panghobasionmuna na uli na denggan Amang Pandita nami, dohot inang rap dohot angka anakhonta. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka ulaon na uli na denggan naung pinatupaonmuna na saleleng on. Songon i ma hata perkenalan nami di hamu angka amanami, inanami. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hata perkenalan sian keluarga Pandita Liston Butarbutar. Saonnari sahat ma hita tu hata borhat-borhat sekaligus ma dohot hata panjangkonon na pinasahat mewakili ruas, pinasahat hami tu Amang Paul Lubis. Yang terhormat Praeses HKBP Distrik 8 Jakarta, Amang Pendeta Bernard Manik. Yang kami kasihi, Amang Pendeta Timbul Sitanggang beserta Inang Antin Sitanggang boru Nababan, dan juga yang kami hormati, Amang Pendeta Liston Butarbutar beserta Inang Roni Rontaruli boru Rumahorbo, dan juga seluruh para jajaran pendeta yang saat ini hadir di tengah-tengah kita, dan para ketua dewan dan parhalado di Resort HKBP Kebayoran Baru, dan tentunya seluruh jemaat HKBP Kebayoran Baru yang saya kasihi. Puji dan syukur kita sampaikan kepada Tuhan kita Yesus Kristus atas kasih dan kemurahan yang terus menyertai kita sampai dengan pada siang hari ini, di mana kita dapat melaksanakan pisah sambut Pendeta Resort HKBP Kebayoran Baru dari Amang Pendeta Timbul Sitanggang kepada Amang Pendeta Liston Butarbutar yang sebelumnya melayani di HKBP Sangatta Resort Borneo. Tidak terasa 4,5 tahun sangat cepat sekali. 4,5 tahun Amang Pendeta Timbul melayani dan juga memimpin gereja HKBP Kebayoran Baru. Masih sangat jelas dalam ingatan kita bahwa tanggal 30 Juli 2017, hal yang sama juga dilakukan pisah sambut dari Amang Pendeta Fritz yang ditempatkan di HKBP Sudirman kepada Amang Pendeta Timbul Sitanggang yang sebelumnya melayani di Biro Pelayanan Anak Jalanan dan Berkebutuhan Khusus. Lazimnya, ketika ada pergantian pimpinan, baik itu dalam organisasi pemerintah atau swasta, kepada pimpinan yang baru itu selalu kita letakkan satu harapan, agar di dalam organisasi yang baru dia masuk itu, harusnya ada perubahan yang lebih baik dibandingkan dengan pendeta sebelumnya. Itu pasti. Misalnya dalam instansi pemerintah, ketika ada pergantian pimpinan, selalu kita harapkan dengan masuknya pimpinan yang baru, kinerja lebih baik, produktivitas lebih baik, dan juga mungkin kesejahteraan lebih baik. Demikian juga dengan ketika terjadi pergantian pendeta. Selalu kita harapkan ketika ada pendeta yang masuk, kita selalu mengharapkan pelayanan yang lebih baik, pelaksanaan tugas dan panggilan gereja yang lebih baik. Apakah itu berdiakonia, marturia, atau juga berkoinonia. Itulah yang terjadi yang kami harapkan pada waktu Amang Pendeta Timbul ditempatkan di Gereja HKBP Pekanbaru. Maaf, Amang Pendeta Timbul, ketika Amang pertama kali ditempatkan di gereja sini, saya merasa skeptis dengan adanya perubahan itu. Saya merasa ragu, apakah Amang bisa meningkatkan kinerja atau bisa meningkatkan menunjukkan menjadi hal yang lebih baik. Kenapa saya merasa skeptis? Maaf, saya pelajarin dulu itu Amang berasal sebagai kepala biro pelayanan anak jalanan dan juga kebutuhan khusus di kota kecil, di Pematang Siantar. Tiba-tiba harus melayani di kota besar, di Gereja Metropolitan Jakarta, yang mayoritas jemaatnya itu punya latar pendidikan dan juga tingkat intelektualitas yang tinggi. Terutama parhaladonya dikenal di sini sangat kritis parhaladonya. Saya merasa ragu, apakah Amang Pendeta Timbul mampu meningkatkan fungsi pelayanan gereja pada saat itu. Waktu berjalan 4,5 tahun, ternyata apa yang saya khawatirkan itu berbanding terbalik. Bagaimana saya membalikkan tangan. Selama 4,5 tahun Amang melayani, banyak hal-hal perubahan yang sangat signifikan di tengah-tengah gereja sini. Salah satu contoh, pada Dewan Koinonia, persekutuan keluarga muda yang tadinya sempat tidak aktif, aktif kembali. Kemudian seluruh kategorial Amang arahkan untuk menjalani pelayanan diakonia ke daerah-daerah. Bahkan banyak sekali pelayanan-pelayanan ke daerah untuk meningkatkan, untuk melaksanakan diakonia yang dilaksanakan oleh gereja HKBP Pekanbaru. Gereja kita menjadi lebih membumi, lebih down to earth, lebih melayani. Demikian juga dengan di Marturia. Amang bisa membawa, mempertahankan transisi perubahan dari pelaksanaan kebaktian yang tadinya berbasiskan kepada tatap muka menjadi online. Itu bukan pekerjaan gampang, itu sangat-sangat luar biasa. Banyak hal-hal yang sangat-sangat signifikan Amang bawa perubahan di dalam pelaksanaan tugas dan panggilan gereja. Pada waktu kami melaksanakan family gathering di Puncak minggu yang lalu, saya banyak berdiskusi dengan para sintua mengenai Amang. Kenapa saya banyak diskusi? Supaya tanggapan saya itu sedikit objektif. Jadi bukan berdasarkan pribadi saya. Amang juga termasuk orang yang sangat tertib dalam administrasi keuangan. Itu yang saya dengar. Tertib administrasi keuangan sangat baik dan juga bagaimana Amang memanage masalah manajerial dengan sangat baik. Itu hal-hal yang saya peroleh dan juga saya rasakan selama 4,5 tahun Amang menjalani pelayanan. Dan satu juga hal yang mungkin penting juga untuk Amang Pendeta Butarbutar juga penting. Saya lihat Amang Pendeta Timbul Sitanggang dalam berkomunikasi dengan jajarannya, baik itu parhalado ataupun jemaat, itu sangat cair sekali. Seolah-olah tidak ada batas antara Amang sebagai pendeta resort dan juga jajaran di bawahnya. Itu hal yang sangat penting, Amang. Bagaimana nanti Amang berkomunikasi dengan para jajarannya sehingga nanti pelaksanaan tugas itu berjalan dengan baik. Saya lihat itu, ya, para fungsional itu, baik Pendeta Zoki, ya, juga Pendeta Inang Bintang. Juga saya lihat itu sangat santai berbicara dengan Amang ini. Panggil Bang, itu sangat penting di dalam leadership dalam suatu organisasi. Sangat penting. Dan itu juga saya pikir modal bagi Amang. Dan itu legasi yang sangat baik yang diwariskan oleh Amang, bagaimana pendeta resort harus berinteraksi dengan jajarannya. Amang Timbul dan Inang Timbul yang saya kasih. Pergantian pimpinan itu suatu hal yang wajar, sangat-sangat wajar. Jangan pernah kita bayangkan ketika kita dipindahkan kepada skop yang lebih kecil, jangan kita pernah merasa kita termarginalisasi, jangan. Jangan pernah kita berpikir kita terpinggirkan. Kita harus meyakini, ke mana pun kita dipindahkan, itu adalah merupakan rencana Tuhan. Saya yakin bahwa di depan Amang ada satu panggilan tugas yang lebih mulia yang harus Amang jalankan. Mungkin kelihatannya skopnya kecil, saya yakin itu lebih mulia. Kalau kita lihat memang perjalanan karir Amang ini seperti jet coaster. Tempat rendah, ke tinggi, rendah lagi. Itu memang jet coaster. Dibutuhkan pemahaman, dibutuhkan penyesuaian, dibutuhkan psikologis yang kuat. Sehingga perubahan yang sangat mencolok itu bisa diterima dengan baik. Kepada Inang Antin Nababan, Antin Sitanggang boru Nababan, kita harus meyakini di balik sosok suami yang sukses, ada istri yang kuat. Tidak ada satu pun kita lihat di balik suami yang sukses, istrinya itu lemah, pasti kuat. Karena istri itu adalah tiang doa. Istri yang melakukan pendampingan terhadap suami apa pun yang dilakukan. Harapan kami, ya, ke depan Inang juga tetap mendampingi dengan baik, memberi semangat, support, bahkan harapan kami Inang sebagai prime mover, sebagai motor penggerak, sehingga Amang tetap semangat, komitmen, integritas, dan juga tetap teguh di dalam pelayanannya. Untuk itu, pada kesempatan ini, atas nama jemaat kami mohon maaf karena tidak ada gading yang tidak retak. Pasti selama 4,5 tahun itu banyak sekali kesalahan yang dilakukan oleh para jemaat kepada Amang. Untuk itu, dengan segala kerendahan hati, kami mohon maaf dan doa kami untuk Amang dan Inang, untuk keluarga, semoga di tempat yang lebih baru, Amang bisa tetap teguh dan juga berintegritas dalam melaksanakan tugasnya, dan Tuhan yang memberkati. Kemudian untuk Amang Pendeta Liston Butar-Butar dan Inang, selamat melayani, selamat bergabung. Mungkin saya sedikit tahu kondisi jemaat di sini sedikit kritis, sangat kritis di sini jemaatnya. Untuk itu memang dibutuhkan kondisi pemahaman. Kenapa kritis? Karena memang terutama parhaladonya. Parhalado di sini sangat-sangat kritis. Tapi kritis mengarah positif. Dan mempunyai latar belakang profesi yang relatif sekuler. Ini yang mendasari mereka melayani, sehingga memang dibutuhkan kerja sama dan dibutuhkan sinergi yang sangat kuat di dalam melaksanakan pelayanan. Tapi kami yakin dan percaya, seperti yang disampaikan Amang, Amang sudah sangat senior, Inang juga sudah melakukan proses pendampingan lama. Saya yakin dan percaya, rasa skeptis saya tidak ada. Saya yakin Amang pasti berhasil melaksanakan tugas dan fungsi Amang sebagai pendeta. Saya pikir juga tidak objektif kalau saya hanya bicara masalah kelebihan Amang. Tentunya juga banyak hal yang harus kita perbaikin di lingkungan gereja ini. Untuk itu, harapan itu sekarang kami tempatkan di pundak Amang. Kami letakkan di tangan Amang dan Inang. Bagaimana agar hal-hal yang belum bisa dilaksanakan selama ini boleh ditingkatkan dan boleh dilaksanakan. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi, terima kasih dan Tuhan berkati kita semua. Amin. Mauliate ma di Amang Lubis. Saonnari pinasahat ma mewakili parhalado HKBP Kebayoran Baru, Sintua Binsar Situmorang. Sebelum hupasahat hatangku, hutogihon ma angka dongan parhalado, asa rap tu jolo hita. Ala dung sidung mandok hata annon, langsung do hita pasahathon koor, sekaligus ma disusun posisinta be ate. Di hita saluhutna, parjolo ma tadok mauliate di Tuhanta pardenggan basa i, boi hita mandohoti parmingguon i manogot on, sekaligus na pasahathon, na mambahen acara di paborhathon panditanta Amang Pandita Sitanggang, dohot manjangkon panditanta na imbaru Pandita Butarbutar. Di hamu amang panditanami dohot keluarga, 4,5 taon ma hita marsaor di gareja on, manguluhon hamu di huria on di bagasan sukacita, mansai godang na uli na denggan naung ibahen hamu di gareja on. Songon naung ipasahat ni Amang Lubis nangkining, boha panghobasionmuna di gareja on, boha parsaoranmuna di gareja on, boi do hamu mambumi sian na atas sahat tu bawah. Bahkan molo taida karyawan pe tarilu do di perpisahan on. Ndang holan ruas, ndang holan parhalado. Kehilangan, adong do kehilangan, rasa kehilangan nami di perpisahan on, alai nga turun SK sian kantor pusat, jala ijalo hamu do i dohot denggan. Ndang adong pola ungut-ungut, ndang pola adong penolakan, siap tugas, siap borhat. Ala memang iboto hamu do tugas laho pararathon barita ni na uli do tugasmuna. Mauliate ma amang panditanami, gabe sitiruon ma i di hami angka parhalado, di tugas-tugasnami songon i di kegiatannami sehari-hari. Sitiruon do i amang, songon i godang do na denggan naung ibaen hamu. Songon di hurianta on secara fisik pe, di masamuna do boi denggan mardalan penyelesaian ni serbagunanta, songon i fisik ni gareja on pe lam denggan, nata pe ndang sae dope sampe 100%. Alai ndang sae pe 100% i tong do ala ni pandemi on. Mauliate ma di Tuhanta tong. Di masamuna do kepemimpinanmuna do pandemi on terjadi. Jadi nata pe pandemi tong do boi mardalan sude denggan pelayanan ni huria on. Gamang dope hita tingki songon dia pelayanan dari tatap muka boi gabe online. Alai boi sude renta mardalan ala ni panghobasionmuna sampe hita boi tong menyediakan alat-alat na denggan laho tu pelayanan. Mauliate ma amang. Sai lam tu dengganna ma amang marhobas annon di inganan na imbaru. Sai godang ma singotonnami jala pajumpang pe hita annon di tingki na lehet dalam suasana yang lebih baik. Songon i di inang pandita boru Nababan. Mauliate ma inang, hami pe ilahon hami do panghobasion di pelayananmuna di parsaoranmuna dohot angka ruas. Tarlumobi inang dohot suara emasmuna. Rap mambege do hami nangkining menggelegar. Bah. Gabe adong ma sihol annon di hami mambege suaramuna i. Alai porsea do hami di tingki na lehet muse annon pajumpang do hita. Gabe pasahat barita na uli ma inang marhite suara emasmuna inang. Jala ia tindanghon amang on do tong boha dukungan ni inang tu amang. Alai dukungan pe dukungan yang positif, alai ndang dohot mencampuri i tugas-tugas ni amang on. Gabe boi ma amang tulus mandalanhon tugasna sebagai pandita tanpa ikut inang mencampuri, alai dukungan penuh sian inang. Gabe boi ma tong amang on mandalanhon tugas-tugasna i. Jala i keluarga pe tarida do tong, boi do denggan angka gellengta on. Jadi nata pe di tengah-tengah kesibukan, boi do tong si Petrus sibuk molo ndang gabe aha ra ibana sahali on, dohot do ibana bertugas di harentaon multimedia on. Jadi di tengah-tengah, si Joy. Jadi nata pe di tengah-tengah kesibukanna, boi do tong ibana aktif di multimedia nang di sekolah minggu. Jala di amang dohot inang, di anakta siampudan pe butuh dope perhatian tambahan. Tangiangta tu Tuhan Debata. Boi ibana muse beraktivitas dohot angka donganan na asing di dalam sukacita. Gabe siboan las ni roha ma on di hita haduan. Jadi harapan nami di inganan na imbaru hamu amang inang, boi ma tong denggan hamu pasahathon pararathon barita las ni roha, jala hami pe sian parhalado angka na hurang lobi na ibaen hami, sai salpuhon hamu ma i asa boi muse hita pajumpang di bagasan sukacita. Jadi songon i nang di pandita nami na imbaru, Pandita Butarbutar, nga rap tabege nangkining ipasahat amang on, ihatindangkon amang on do hamu sebagai seniorna. Pandita na burju, pandita na malo, pandita na baik ma dalam pelayanan. Ndang holan sahali on sebetulna ihatindangkon ni amang. Sebelumna pe nga ihatindangkon amang on i. Jadi mambege i amang, balga do harapan nami di amang. Asa lam dumenggan nama annon hurianta on di pelayanan ni amang. Nga godang na uli na denggan ibaen amang di pelayanan ni amang di inganan-inganan na asing. Iboan amang ma angka na denggan i tuson. Jala angka na denggan naung diula amang Sitanggang on pe, tong ma itorushon. Bergandengan tangan hita dohot parhalado dohot ruas. Asa lam denggan pelayanan, jala lam marsangap goar ni Debata di sude ulaon-ulaon na tabaen di huria on. Ndang pola ganjang dohononku tu hamu amang. Ala memang ganjang nai dope parsaoranta di tingki-tingki naeng ro. Rap marsada ni roha ma hita mangulahon na denggan laho tugas-tugas di gareja on. Mauliate ma di hita, saonari tatorushon ma, tabege ma koor sian parhalado. Boti ma sian hami. kenang-kenangan. Oh iya, ini habis ini. Iya, penyerahan. Oh iya, menunggu berarti. Iya. Penyerahan. Langsung satu kenang-kenangan apa? Tauduti ma, laos pinasahat ma tu parhalado laho pasahathon cenderamata tu amang keluarga Pandita Timbul Sitanggang. Amang Pandita Timbul Sitanggang dohot inang Antin Sitanggang boru Nababan. On ma tingkina hita marsirang, 4,5 taon ma hita rap manghobasi di huriaonta on. Marsirang alai tongtong dirahut asi dohot holong ni roha Tuhanta Debata. Borhat ma hamu amang manghobasi di HKBP Depok Timur. Horas-horas ma hamu dison amang, horas-horas hami na tinggal dison. Rap ma sitangiangan hita asa tung lam dengganna huriaonta on di bagasan asi ni roha ni Tuhanta Debata. Dison hupasahat hami songon kenang-kenangan sian hami amang. Ingot ma, molo diida amang dohot inang kenang-kenangan on, ingot ma na hea do hita rap marsaor di HKBP Kebayoran Baru on. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di parhalado HKBP Kebayoran Baru. Saonnari Amang Pandita Sitanggang dohot keluarga, tetap do si amang. Pinasahat ma tu parhalado HKBP Resort, sian Resort Kebayoran Baru, tu Amang Sintua Marlet Pakpahan. Andorang so pinasahat hata, minanggido ma amanami, inanami parhalado resort, dison ma hita, rap ma hita. Pinuji ma Debata na mangalehon partingkian on di hita, boi mangihuthon pajangkonon dohot paborhaton amang pandita. Mauliate ma di amang preses dohot sude amang pandita na mandohoti dohot inang pandita na mandohoti di bagasan tingki on. Ndang ganjang dohononnami, parjolo tu amang panditanami, Pandita Sitanggang. Mauliate ma di panghobasionmu salama 4 taon 6 bulan hita marsaor di Resort Kebayoran on. Sai lam tu marbungaran ma nang pangulaonmuna, panghobasionmuna di HKBP Depok Timur. Tuhanta ma na mamasumasu hamu. Horas ma hamu sude dohot inang dohot keluarga. Songon i ma nang di amang panditanami, Pandita Butarbutar dohot inang dohot sude keluarga. Selamat datang ma, selamat bergabung ma, rap mangula ma hita di huria Resort Kebayoran on. Jadi tu amang pandita, ala adong do na naeng pasahaton ni sian resort, na sahat ma tingki. Jadi mauliate ma di hita, songon tanda kasih nami di amang, adong do sipaton nami saotik, otik so sadia on amang, sai godang ma pinasuna. Mauliate ma di hita, marsangap ma nang Tuhanta. Mauliate ma di parhalado resort, mulak ma amang pandita nami. Saonnari pinasahat ma tu amang praeses laho pasahathon pengarahan. Amang inang, hubege nangkin tingting pukul 10.30 masuk nama ibadah kedua. Alai son do amang ketua rapot pandita HKBP, ba tu nasida ma hupasahat partingkian on, anggo sian hami nga hupasahat hami nangkin, jala adong dope na rap hami disi ma hutambai hami. Alani hupasahat hami tu amang ketua rapot pandita. Pinuji ma Debata na pasorot hita di bagasan minggunta sadari on, nang pe tongon timbo parnangkok ni virus Covid-19 dohot horong na imbaru Omicron, alai tung dipatau Tuhan i do hita marpungu laho marsaor di parmingguonta sadari on. Na pinarsangap nami preses, amang Pandita Benak Manik, songon i nang di hamu sude parhalado ni HKBP Kebayoran Baru, lumobi angka ruas ni huria na huholongi hami, na marpungu di inganan on, di bagas gareja on, lumobi angka damang dainang na mangihuthon ibadah on sian ingananta be. Na huholongi hami Pandita Timbul Sitanggang, dongan sakalashu tongon on, ibana pala ni halaputan ro tu inganan parsaoranta on. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, naeng paborhaton ma hamu amang mandapothon inganan pangkobasion ma na imbaru di HKBP Depok Timur. Dipasupasu Tuhanta ma hamu mangkobasi di inganan na imbaru, jala pos rohanta Tuhanta na mamillit hita gabe angka naposona, laos Ibana do nang na mangalehon di hita gogo dohot panuturion laho mangkobasi angka ulaonta. Songon i ma nang di amanami Pandita Liston Butarbutar, selamat mangkobasi ma amang. Angka na somal nama angka ulaonta on. Molo iba hera i sude ngolungku songon pribadi, angka ulaon sisongon on ma na somal, ala ni pandita iba jadi nga boi nihilalahon. Sai adong do angka na so boi dohonon rupani di pangkilalaan, alai di bagasan sada pos ni roha hita, Tuhanta ma na masumasu hita laho borhat mangkobasi di angka ulaonta na imbaru di inganan na pinasahat ni Tuhanta marhite induk ni hurianta, pos rohanta dipatau jala dipargogoi Tuhan hita mangkobasi. Saotik nai ala jempek nama tingki, alai songon na rudang dohonon, adong opat na sai niparungkilhon di tongatonga ni angka partingkianta nuaeng di parhusoran ni angka na masa, pergeseran-pergeseran nilai dohot perubahan-perubahan sosial na hatop di partingkianta on, lumobi di sada partingkian na ginoaranna abad digital, jala 2022 kita akan berhadapan dengan era digital, dengan era, aha do goarna, metaverse, NFC dohot angka na asing. Adong opat na huida. Parjolo, good governance church. Memang di tingki on sangat urgensif do huria harus hidup dengan tata kelola yang baik dalam menghadapi angka perubahan-perubahan. Ndada holan sian tongatonga ni angka na ro sian duru, lumobi nang di tongatonga ni angka dinamika ni perkembangan ni ruas ni hurianta. Kita harus semakin menghidupi tata kelola pelayanan gereja yang semakin baik. Na paduahon, karakter adaptif. Ala songon i ma perubahan ni angka gelombang ni angka peradaban di tongatonga ni ngolunta, bahwa kita para pelayan harus memiliki karakter adaptif, bukan hanya kekuatan adaptif. Dan kekuatan adaptif on mangurupi hita supaya kita lebih siap untuk berjumpa dengan segala sistem nilai yang baru. Dan dengan kekuatan adaptif, kita akan terbuka untuk berdialog dengan semua generasi, dengan sude angka parhusoran-parhusoran na masa di tongatonga ni ngolunta. Orientasi kita pun menjadi orientasi yang adaptif. Tidak resisten, tetapi terbuka. Na patoluhon, jangan baper. Ini sangat perlu. Saya sudah 28 tahun sebagai pendeta, dibesarkan dalam lingkungan pargodungan. Ini memang harus terus dihidupi. Unang mura-mura tersinggung molo dikritik, telinga ini harus lebih banyak mendengar. Molo adong angka hata-hata na sai tubu di tongatonga ni angka ianakhonta dohot keluarga, harus belajar untuk Rajin mendengar, tidak reaktif. Karena inilah kekuatan kita untuk terus melatih, mengasah leadership kita dalam rangka membangun kepemimpinan yang semakin terbuka. Na parpudi, spiritualitas yang menghamba. Ini kelihatannya sangat penting. Ini sangat dibutuhkan di tonga-tonga ni peradaban sekarang ini. Globalisasi dan perubahan-perubahan sistem nilai ternyata tidak cukup memberikan rasa nyaman. Tidak cukup memberikan kepada jemaat jaminan bahwa mereka akan meraih kebahagiaan di tonga-tonga ni ngoluna. Alani i spiritualitas yang menghamba, sikap hidup yang rileks. Amang Lubis tadi sudah menyampaikan itu. Sangat cair. Ini memang yang perlu. Wajah yang serius, jumut, dan terlalu baku dan beku, ba ndang on be nuaeng. Memang harus rileks pendeta itu. Kesahajaan, keriangan, kegembiraan. Itu yang dibutuhkan oleh jemaat kita sekarang ini. Kejenakaan yang menolong mencairkan kebakuan dan kebuntuan yang sering menimbulkan persepsi dohot tafsiran, pandangan-pandangan tersendiri sian ruas ni huria. Memang ini harus kita hadapi dengan kejenakaan. Dan terakhir, presiden kita ini menjadi inspirasi besar bagi kita pendeta. Keugaharian hidup. Ba memang ingkon sederhana do hita. Kalau boleh tampil sesederhana mungkin dalam kehidupan kita. Dalam pengalaman saya sebagai penghuni lingkungan pargodungan, ya sedapat mungkin, ya harus hidup sederhana. Alai unang gabe parausuak e, ai boi do sude inna rupani, tetap hidup sederhana. Pasu-pasu Tuhan i ma sahalai amang Pandita Timbul Sitanggang, saya tahu ini adalah bagian dari sebuah proses pergulatan dan pergumulan yang membentuk kita semakin tangguh, dan Tuhan sedang mempersiapkan sebuah panggilan di depan. Percayalah, Tuhan yang memanggil kita, Dia akan memperlengkapi dan terus memberikan kekuatan kita supaya memijari seluruh pelayanan dan perjalanan hidup kita. Songon i ma nang di amang Butarbutar. Mauliate ma di amang preses, gabe pasahat tu hami partingkian on, dipasupasu Tuhanta ma hamu mangulahon distrikta on. Songon i ma nang sude MPSD na rap dohot hami, Tuhan mamasumasu hita. Mauliate ma di sude ruas ni HKBP Kebayoran Baru. Sian on do haborhatanku sikola pandita. Rekomendasi Doktor J. Pardede. Jadi, ndang pe ndang isorsorang iba, alai songon i ma huroha titik-titik simpul perjalanan ni jolma i, mauliate godang ma di hamu ala nunga tangkas dihaholongi hamu Pandita Sitanggang saleleng manghobasi tonga-tonga ni hurianta 4 taon 6 bulan, songon i ma nang dihirim rohanami di amang Pandita Liston Butarbutar tongtong. Lam tarida angka sinergitas ni ulaonta songon parhalado nang ruas ni huria. Tuhan ma na mamasumasu hita saluhutna, horas ma di hita. Tapaujung ma parmingguonta, marende ma hita, laos jongjong ma hita saluhutna. Tangkas ma patuduhon tu ahu pangkophopmi, asa huhaluhuthon Ho ma ahu di lambungmi. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sinilehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hungkus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonmi tu ro di pamatangku, hosa do Ho Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Di hamu amang inang, na mandohoti parmingguonta di arian on, na di gareja on dohot na mandohoti secara live streaming di ruang virtual. Sian hami na manghobasi parmingguonta, hupasahat hami ma selamat hari Minggu, Debata ma mamasumasu hita saluhutna. Horas ma di hita. Kalau belakang di depan kan pendeta. Tes. Iya. Oke.